Ɛazem ɣer Wehran di 1952. 52 neɣ 51, ur cfiɣ ara. Imir-nni, ma yella yusa-d uqbayli ad yecnu s teqbaylit, dagi ad t-wten s ṭumaṭac, yak d lebṣel yerkam. U ma la tettmeslayeḍ s teqbaylit deg uzniq, ad k-id-tabaɛen rebɛa, xemsa, setta si deffir, ad k-id-smejgaren. Ma tneṭqeḍ, ad tecceḍ amxix alamma teḥluliḍ. Yewɛer lḥal aṭas. Dagi mačči am Lezzayer. Asmi d-wwin Sliman Ɛazem, l'affichage deg izenqan, la radio, les journaux, kra n wanda yella uqbayli yuzzel-d ɣer le théâtre municipal. Si Tyaret, si Saïda, si Sig, si Barigu, si Mestɣanem, seg Iɣilizan, di Wehran, le théâtre municipal d'Oran, archi complet. Imir-nni les places s 40 d'euros. Wa n tameddit la ttnuzunt s 2000 frank d amarché noir. Leqbayel mi d-ruḥen ad t-ẓren, usan-d yakk armés s les poignards. Ẓran belli Aɛraben nnumen kkaten Leqbayel. Ala win d-yewwin aklundari. Llan widak i d-yewwin timeẓyanin. Win ur nesɛi ara yeṭṭef aturnevis, yesseqḍeɛ-it, il a transformé en baïonnette, yuqem-it-id da. Yewweḍ-d Sliman Ɛazem, nekk lliɣ deg ubalkun, yebda-d s ucennaw-nni-ines, amecni-nni, merḥba yes-wen, d ɛeslama-nwen, ay iḥbiben meẓẓi meqqer. Ẓriɣ belli yesɛa la musique d'un défilé militaire. Yenṭeq-d yiwen waɛrab, ياخلا، الزواوة جابوه بال défilé. Yella yiwen si Burǧ Buɛririǧ, yewwet-it s lbunya. Ɣer lqaɛ umeẓẓuɣ, yeɣli, iwet-it-id lluki. Yerreɛreɛ. Ineggez fell-as, yerna-yas rebɛa neɣ xemsa tidin ɣer ṭṭwabeq. Yellef-as mliḥ iberdiyen-is. Imir-nni tecɛel trisiti, teḥbes la scène, tuli-d la police. Wwḍen-d, yenna-yas il m'a frappé, yenna-yas il a insulté le chanteur kabyle. Nna-as, tu savais bien que c'est un théâtre kabyle. Pourquoi tu es venu ici? Ssufɣen-t-id. Wagi d amezwaru. Yaw, yenṭeq-d yiwen sya akkin. Ah, belɛerbiya, belɛerbiya, Mrakkec fi Tizi Wezzu. Yufa aqbayli, sers-as lmus da. Ihi, nerra nnefs deg yiḍ-nni, di kra izukar, yerna bɣan ad behdalen s Leqbayel akked teqbaylit. Mačči d ccna i bɣan ad slen. Les racistes. Neqqim din ur d-nettaxer ara armi d-yeffeɣ Sliman Ɛazem. Nenna-yas ad tedduḍ yid-neɣ. Ad tenseḍ armi nekkni d ilmeẓyen, neggan di tḥanut. Yenna-k amekkan-nni ur réservé le Grand Hôtel. Nniɣ-as ulac le Grand Hôtel, dduḍ yid-neɣ. Newwi-t bessif.